Hello viewers, sobke salam janai di ase North East North East channel te tune in kurina sai dia karne. Aji la khobor shuru kura age te, moi viewers khan ekta request kuribo mon jai ase, apni jodi etu channel te notun ase aru moi la khobor khushi paise koile, like aru share kuribole napahoribi. Aru jodi moikhan la family members khan apni khan poila para etu subscribe kurina ase koile, moi la khobor tu hodai sabo napai aru sabo mon jai ase ena koise koile tu, apni khan moi la channel te ekbar etu subscribe kurina thaka tu, etu unsubscribe kurina ekbar dabai dibi. Etu piche te etu lal hoi jabo, aru etu aru ekbar subscribe dabai dibi, etu hoile etu aru white color, transparent color hoi jabo. Etu piche te apni khan bell icon side te sai thaka tu ekbar jaina dabai dibi. Etu te all tu select kurina ekbar dabai dise koile, etu channel tu aru resubscribe hoi jabo. Etu piche moi ketia news, ketia khobor khan, video khan notun dhali thake, apni khan first sabo pabo. To etu moi aji request kuribo mon ase. Dunia la sobse richest manu Jeff Bezos, Amazon la malik tu, tai para Monday te announce kurise, tai aru tai la bhai Mark Bezos tu, tahan space te travel kuribole jabole ase. Tahan la first Blue Origin human flight, juntu tu July 20 te etu space te jabole ase. Tahan Bezos Aerospace Company la Blue Origin laga online auction te kun winner para etu space flight tu lobole jitisile, etu logote tahan jabo koi ase. Tahan dunia la bahar te ena berabole jabole thaka tu, etu Blue Origin laga etu suborbital aru reuse kuribo para la Shepard rocket ase koina koi ase. NASA la spacecraft Juno koina ase. Etu tu Jupiter la moon Ganymede koa la etu ekdam osor para ja khali cross hobo thakise koi ase. Tai duijon la distance tu khali 1038 kilometers thakise koina koi ase. Etu tu ki ase koile, dunia la bahar te etu Jupiter koa moikhan la solar system la sobse dangor planet, etu la ekta moon ase, aru etu laga ekdam osor para moikhan la etu dunia para patha la spacecraft Juno koa tu jai ase koise. Scientist khan para bahar la dunia explore kuribole karne enika rocket patha la, spacecraft patha la. To yate koi ase ki tai etu spacecraft tu iman osor jabo ki moon tu light nohoi na, moon la asol surface tu, asol mati tu dikhibo koi ase. Aru etu within 25 minutes etu ke par kura piche te etu moon tu aru light hoina dikhibo koi ase. Moikhan kali porson saise ki US la President Joe Biden para announce kurina koisile ki tahan la army khan, tahan la soldiers khan kiman jon Afghanistan te posted ase, tahan sob ke 11 September bhitor te tahan ke mati lobo ena wapas America te. Etia khobor ahi ase ki Afghanistan te etu khobor ja piche te, etu announce hoa piche te 150 nishina Afghan la soldiers khan tu etu Taliban la militants khan para morai dise koi ase last 24 hours ekla te, nohoile bi etu manu khan tu jokhom kuri dise koi ase. Aru etia tahan yate koa la hisab te hoishe koile tu, etu Afghanistan la 34 provinces, etu moikhan states koina kobo pare, iman jaga majo te 26 provinces khan te etu fight tu chuli ase koise, etu mara mari tu chuli ase koise. Myanmar leader Aung San Suu Kyi laga court case tu June 14 para shuru hobole ase koise, aru etu July 26 tak jabole ase koina tai la legal team para koise. Tai la against te charges lagai dia tu hoile, tai para walkie talkies khan tahan la country te illegally import kurise koi ase, aru tai para COVID-19 protocols tu etu bhangaise koi ase. Aru tai la opor te aru ekta charge tha tu hoile, tai para gold ornaments khan aru paisa khan bishi 6 lakhs dollars koi ase, etu tai illegally accept kurise koi ase. Aru February 1 para military para take over kura piche te etia tak te 4000 manu dhurise koi ase, etu te tai ekjon ase. Russia para officially announce kurise ki tahan Open Skies Arms Control Treaty para bahar ulai ase koina, tahan etu withdraw kuri ase koina. Etu ketia dikhibo pai ase, last year US para bi tahan etu pact para bahar ulai ase koina koa piche te. Etu pact tu ki ase koile, etu kun kun sign kurise etu countries khan tu, tahan ekjon ekjon ke allow kore, tahan laga air space te, tahan la mati laga opor te, etu neighboring countries khan la, tahan la surveillance flights khan tu, unarmed flights khan tu uribole de, ekjon ekjon laga etu sabole karne, check kuribole karne. To etu treaty te para US tu last year withdraw kuri loise, aru etia Russia bi etu para withdraw kuri loise na koi ase. Dunia te COVID-19 sobse first dekha la country China te 77 crore etu COVID-19 vaccine tu tahan la manu la opor te mari dise koina koi ase. Etu June 6 tak te tahan iman marise koi ase. Aru tahan Sunday ekla te bi 1.48 crore manu ke etu COVID-19 vaccine tu marise koina koise. US khan para hoile koi ase ki tahan determined ase koi ase. Tahan ki hoile bi COVID-19 tu kuti para etu ulaisile China te, tate etu la origins la opor te tahan ki hoile bi etu bisari ulabo koi ase. Tahan para koi ase etu hi ekta rasta ase future te aro dusra pandemic ulabole rokhabole para. To tahan China khan ke transparent hobole koi ase, aro tahan etu ki hoile bi China te originate hua tu kinika ulaise etu la tu tahan etu pura khundi na ulabo koina koise. Sri Lanka te pani bishi dangor giri na landslide aina 17 manu morise koi ase etia tak te. Aru 2.7 lakh opor te manu tu flood para dukh pai ase. Aru tahan la tate bishi jate landslide aru hobole ase koina warning bi dina ase koina koise. Pakistan te duita passenger train tu laga baji hoina 30 opor te manu morise koa ase, aru 50 manu opor te jokhom hoise koina koa ase. Report la hisab te koi ase, ekta train tu tai la rasta te para hati jaina dusra rail track te girise koa ase. Etu piche te dusra train ahi thaka lote laga baji hoina etu accident tu hoise koa ase. Etia Prime Minister para ja kali sam 5 baji te live aina ki announcement disile, etu la opor te olop short te janai dibo. First te tai para koisile ki 80 crore manu, poor manu khan, kun khan ration card holders khan ase, tahan ke Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme juntu di thakise, etu tu Diwali tak dibo ena announce kurise. Etu ki scheme ase koile, poor manu khan ke per family member ke etu 5 kg chawal de aro dal nohoile bi chana 1 kg di thake. Judi family te pasjon manu ase koile, pasjon manu ke bi 5 kg, 5 kg chawal dibo, 25 kg dibo, aro 1 kg, 1 kg kurina dal, 5 kg dal tahan pasjon ke bi dibo. To etu tu Diwali tak extend kurise koina koi ase. Next tu hoile, tai para announce kurise ki center para etia para COVID-19 vaccine tu pura 18 years and above khan ke free dibo ena. Puila states khan para di thakise, etu tu etia tahan pura center para control loi lise ase. Aru etu tu June 21 para hobo hoise. Tai para koa la hisab te hoile, country te kiman ta vaccine banai ase, etu la 75% tu central government para loi lobo ase, aru 25% tu hi private manu khan para, nohole private hospitals khan para etu bikabo paribo ena koise. Aru etu 25% COVID-19 vaccine juntu private hospitals khan para bikabole ase, etu te bi tai para service charge tu fix kuri dise. Dawai la dam ki ase, etu la opor te hospital para etu dawai mara la service charge tu 150 rupees opor te lobo naparibo hoise. To apni khan bi ketia hoile bi private hospital te judi etu dawai tu, etu injection tu mari ase koile, tai la service charge kiman loi ase etu sabi. Etu 150 opor te lobo naparibo tai para ena announce kuri dise. Prime Minister para vaccine la opor te aru ekta update dise, koise ki India te tinta COVID-19 vaccine la trials tu advanced stage te aru punchise koina. Tai para aru koise, satta nishina companies khan tahan alag alag vaccine la opor te kam kuri ase koina. Aru last 1 year te duita Made in India vaccine launch kurise. Aru etia tak te India te 23 crore manu ke COVID-19 doses tu di dise koina tai para announce kurise. Prime Minister para koise, tahan nasal vaccine la opor te bi kam kuri ase koina, etu la bi ekta research kuri ase koina. Aru judi etu successful hoise koile, etu bishi ekta modot pabo hoise country te etia vaccination chola la opor te. Health Ministry la Directorate General of Health Services khan para koise ki tahan asymptomatic aru mild COVID-19 la cases khan treatment kora te hydroxychloroquine, ivermectin, doxycycline, zinc aru multivitamin la dawai tu nadile bi hoi jabo ena koise. Tahan para hoile bi etu bukhar la dawai, antipyretic, aru sordi khasi la dawai, antitussive drugs khan tu etu tu dibo pare koina koise. Aru chest laga CT scan tu judi apni COVID-19 infection sabole karne loi ase koile, etu tu nalobi koina koise. Union Health Minister Dr. Harsh Vardhan para Monday te koise, India te 28 states aru union territories para etia tak te 28,252 black fungus cases khan report kurise koina. Etu te 86% tu, 24,370 cases tu COVID-19 la history ase koi, matlab COVID-19 para bhal hua ase koi. Aru 62.3%, 17,601 cases, tahan tu diabetic la history ase koise, matlab diabetes ase koina koi ase. Etu black fungus cases sobse bishi India te report hua tu hoile Maharashtra hoise koi ase, aru second tu Gujarat ase koina koise. AIIMS Delhi khan para Monday te koise ki tahan bacha khan la clinical trials COVID-19 vaccine Covaxin dibole laga etu la screening tu shuru kurise koina. Tahan 2 years para 18 years majo la volunteers khan la opor te etu screening tu kuri ase koise. Aru tahan la screening report aha piche te tahan la opor te vaccine tu dibole ase koise. 525 healthy volunteers khan etu 2 to 18 years la majo laga tahan la opor te etu trials tu bishi jaldi shuru kurile ase koina koise. Madhya Pradesh te 3000 opor te junior doctors khan para strike kuri thaka tu etia government para 17% tahan la salary hike kuri dia piche te tahan para tahan la protest tu khotom kuri dise koi ase aru tahan kam te wapas join kuri dise koina khobor aise. Indian Medical Association para Monday te Prime Minister ke letter likhina urge kurise koi ase, doctors khan kun khan COVID-19 la pandemic la duty te morise, tahan ke COVID martyrs declare kurile aru tahan la families khan ke government para support kurile ena tahan para demand kurise. Ek mahina age te manu jolabole bi jaga nathaka tu etia East Delhi para khobor ahi ase, tahan la tate manu jola la jaga te last 2 din para COVID para murina aina manu ekta bi jola nai koi ase. Tate situation tu improve hua dikhi ase koina koise. Uttar Pradesh la Pratapgarh wala district para ekta khobor ahi ase. Tate ekta 22 year old maiki, shadi kuribole thaka maiki, tai tai la shadi tu rokhai dise koina. Yate koi ase mota tu etu sadi te tai la sati khan logote drunk hoina ahishe koi ase, nisa khaina ahishe koi ase. Etu piche te etu manu khan ke bishi misbehave kurishe koi ase, aro tai la relatives khan logote jhagara bi kurishe koi ase. Etu piche te maiki ke etu dance kuribole karne jabardasti matishe koi ase. Etu te maiki para nakuribo koa te tahan bitor te jhamela ulaishe, jhagara hoishe. Etu piche te maiki la family para etu mota ke aro mota la family pura ke hostage banai na rakhishe koi ase, dhuri na rakhishe koi ase. Jitia tak mota la family para etu dowry gifts juntu maiki khan para mota khan ke dishe, etu return nakura tak tahan ke dhuri na rakhishe koi ase. Etu return kura piche te hi maiki la family para mota khan tu jabo dishe koina koishe. Sushant Singh mora tu etia 1 saal hobole ase, June 14 te 1 saal hoi jabole ase. Hoile bi etia tak bi Bollywood te kunba bi etu acknowledge kura nai koi ase ki Bollywood te kiba ekta tu galti ase koina. Aru etu Vivek Oberoi actor para koishe. Tai para koishe Bollywood khan tu etu ekta ostrich syndrome ase koina. Tai para koi ase ki Bollywood te manu khan tu etu wrong tu ini accept kuribole koi ase, aru fact tu ki ase etu tu ignore kuribole koi ase. Tahan etu galti ase koa tu kitia bi acknowledge nakuribo koina tai para eneka koishe. Aji la last te Pune la ekta frontline worker ke badmas khan para threaten kurishe, bhui khilaishe, aru tai la paisa aru tai la bike 36,000 la bi jabardasti chini luishe koi ase. Yate koi ase, etu suspect khan para tai ke rokhaishe, aru tahan la demand tu pura kura nai koishe koile, tahan tai ke morai dibo koina, tai la etu paisa, tai la saman khan tu chini luishe koi ase. Etu piche te etu mota tu bishi bhui khaina police te complain bi kura nai koi ase, FIR bi lodge kura nai koi ase. Hoile bi piche te manu khan para jani na etu case tu light dia piche te etu police khan para FIR lodge kurishe koi ase. To enika cases khan bishi bhag police te report nohoina across India bishi hui thake. To etu te tahan police khan para koi ase ki enika kiba hoishe koile tu etu kun victim ase tahan first tu police lote jaina report kuribo lage. Kile koile tahan kura nai koishe koile etu manu khan tu badmas manu khan tu dusra manu ke bi similar attack kuribo aru etu enika hoina jabo aru etu narukhibo. Aru etu rokhabole karne tahan para judi kunba victim dusra jaga te bi enika ase koile police ke report kuribi aru etu case tu highlight kuribi aru etu manu khan ke dhuribole te modot kuribi na tahan para etu koishe. Etu te moikhan aji la khobor te khotom kuribo. Apni khan para khobor tu khushi paishe koile like maribole napahoribi. Moikhan next video te notun update te aru log kuribo. Till then, sob manu ke last tak sai dia karne thank you, take care and stay safe.